Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang masih lagi memberi kita taufiknya, restunya, serta dorongannya untuk terus menimba ilmu pengetahuan, khasnya ilmu pengetahuan agama, yang pada pagi ini insya-Allah kita akan isi dengan ceramah yang bertajuk Ramadan bulan yang penuh berkat. Ramadan bulan yang penuh berkat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, adalah menjadi kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila datang saja bulan Ramadan, baginda selalu akan ucapkan pidato ini, khutbah ringkas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelang kedatangan Ramadan. Jadi kita yang dengan Ramadan lebih kurang 9 atau 10 hari lagi, Ustaz kira sangat tepat kalau pidato singkat baginda itu Ustaz ulang. Ustaz bacakan hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lamma hadara Ramadan qad ja'akum syahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamah iftaradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatus syayatin lillahi fihi lailatun khairum min alfi syahrin man hurima khairaha faqad hurim. Artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika Ramadan datang. Apa sabda baginda? Qad ja'akum syahrun mubarak. Telah datang kepadamu bulan yang penuh berkat.
iftaradallahu azza wa jalla alaikum siyamah. Allah telah memfardukan atau mewajibkan ke atas kamu berpuasa pada bulan tersebut. Tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatus syayatin. Pada bulan tersebut Allah buka semua pintu syurga. Pada bulan tersebut juga Allah tutup semua pintu neraka. Pada bulan tersebut Allah ikat dan belenggu syaitan. Lillahi fihi layatul qadr min khairum min alfi syahr. Pada bulan tersebut, pada satu malam, nilai malam itu lebih baik dari 1000 bulan. Man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang dihalang mendapat kelebihan malam itu, sungguh dia manusia yang terhalang atau yang celaka. Terhalang mendapat kebaikan. Hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad dan Imam An-Nasa'i dan dinilai oleh pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani sebagai sahih dan tertera di dalam kitab Sahih An-Nasa'i. Hadirin dan hadirat, demikianlah pidato singkat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita ingin bahas kalau tadi terjemah harfiah, berikut ini terjemah maknawiyah. Yang untuk hadis namanya syarah. Sebelum sampai kepada syarah al-hadis atau pengajaran yang dapat diambil dari hadis tersebut, bagus juga sebagai muqaddimah, pembukaan, Ustaz sebut begini. Setiap kedatangan bulan Ramadan biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengucapkan pidato singkat tentang Ramadan. Tujuan baginda tidak lain dan tidak bukan ialah untuk menyegarkan kembali ingatan para sahabat akan kelebihan bulan tersebut. Betapa besar fadilat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kelebihan itu tidak terdapat pada bulan-bulan yang lain dalam setahun. Jadi Ustaz ingin ulang balik apa yang Ustaz sampaikan, apa yang Nabi sampaikan kepada para sahabat. Mudah-mudahan kita semua, Ustaz, keluarga Ustaz, kaum kerabat, dan para jamaah sekalian dapat memahami akan kelebihan ini sehingga terdorong untuk bersungguh-sungguh beramal saleh dalam bulan Ramadan nanti. Mungkin ada pertanyaan, bolehkah Ustaz kita beramal karena mengharapkan ganjaran? Kalau itu pertanyaannya, ini jawabannya. Boleh. Sebab matlamat kita beribadat ada 3 pendorongnya.
Pendorong pertama, kita beribadat karena ingin mensyukuri nikmat Allah. Yang kedua, kita beribadat karena ingin mendapat ganjaran pahala dan syurga. Dan yang ketiga, motif dan pendorong kita beribadat karena agar terhindar dari neraka atau azab Allah. Kata Imam An-Nawawi, demikian juga kata Imam Al-Ghazali, ada 3 motif manusia beribadat pada Allah. Kalau dia beribadat pada Allah, ingin mendapat ganjaran pahala, mereka dinamakan ibadatut tujar, ibadat pedagang. Sebab setiap pedagang, mereka berdagang karena ingin mendapat laba, keuntungan. Yang kedua, seseorang beribadat karena ingin terhindar dari neraka, dari azab, dari siksa. Jika itu motif seseorang beribadat, namanya ibadatul abid, ibadat hamba sahaya. Sebab seorang hamba, bila dia membuat apa yang disuruh oleh majikan, penyebabnya adalah karena takut dimarahi. Takut. Dan yang paling tinggi motif kita beribadat kepada Allah adalah karena ingin mensyukuri nikmat Allah. Nah, yang terakhir ini yang paling hebat. Golongan ini dipanggil dengan ibadatul ahrar, ibadat orang-orang merdeka. Jadi tak betul kalau ada orang yang mengatakan, bila kita beribadat tidak mengharap ganjaran pahala dan syurga serta redha Allah, itu bohong. Demikian juga kalau kita beribadat karena takut masuk neraka atau disiksa, itu bermakna anda tidak ikhlas. Juga tidak betul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh istrinya Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan kuat beribadat? Pada Tuhan telah dijamin masuk syurga. Untuk apa Tuhan beribadat banyak, sedangkan Tuhan telah dijamin masuk syurga?" Coba dengar jawaban Nabi. "Afala akunu abdan syakura?" Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Kita tidak nafikan, jika seseorang beribadat kepada Allah ingin menyatakan rasa syukur, terima kasih, itu adalah ibadat yang paling tinggi. Tapi ini tidak bermakna di samping menyatakan rasa syukur kepada Allah, lalu mendorong kita beribadat, lalu tak boleh mengharap ganjaran daripada Allah, atau tidak boleh karena ada rasa takut akan azab Allah. Tak. Bila ada ketiga-tiga motif tersebut, inilah ibadat yang paling sempurna. Coba dengar pandangan Imam Ibnul Qayyim rahimahullah.
satu analisa yang sangat cantik dari Imam Ibnul Qayyim ketika menafsirkan surat Al-Fatihah. Kata beliau, ayat Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Kata beliau, ibadat yang paling sempurna bila pendorong kita beribadat tiga perkara. Tiga perkara itu tersirat di dalam tiga ayat sebelum iyyaka na'budu. Ayat pertama, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Setelah Bismillahirrahmanirrahim, kita sebut iyyaka na'budu wa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini memberi isyarat ibadat yang paling sempurna bila pendorong kita beribadat karena ingin bersyukur pada Allah. Betul tak ucapan Alhamdulillah itu lambang syukur? Itu nomor satu. Lalu disusuli motif yang kedua, Ar-Rahmanir Rahim. Engkau Maha Pengasih, Maha Penyayang, ya Allah. Jadi motif yang kedua, karena ingin mendapat rahmat Allah, karena ingin mendapat kesayangan daripada Allah, ingin mengharap masuk syurga. Apalagi Allah Subhanahu wa taala menyebut syurga itu adalah rahmat. Allah berfirman di dalam hadis qudsi, Rasul bersabda dalam hadis qudsi, ucapan Allah kepada syurga. Apa kata Allah kepada syurga? Ya ayyatuhal jannah, anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Jadi motif kedua kita beribadat selain bersyukur, itu tersirat di dalam Alhamdulillah. Yang kedua, kita juga mengharap masuk syurga. Ar-Rahmanir Rahim. Dan yang ketiga, Maliki Yaumiddin. Engkau adalah Raja pada hari pembalasan. Ayat ini pula secara tersirat karena Allah yang paling berkuasa pada hari pembalasan, hari berhisab, yaitu hari akhirat, membuat rasa takut kepada Allah. Sebab segala sesuatu ketika itu hanya ditentukan oleh Allah. Jadi motif ketiga kita beribadat adalah karena didolong oleh rasa takut kepada Allah. Allahu Akbar. Berapa puluh tahun sudah kita membaca ayat ini, surat Al-Fatihah. Puluhan tahun. Tapi teringatkah kita falsafah surat Al-Fatihah? Bahawa ibadat yang sempurna, bila pendorong ibadat itu, pertama karena ingin menyatakan rasa syukur pada Allah, itu tersirat di dalam Alhamdulillah. Yang kedua, karena mengharap akan syurga, itu Ar-Rahmanir Rahim. Dan yang ketiga, pendorong kita beribadat adalah karena takut azab Allah. Itu tersirat di dalam Maliki Yaumiddin. Allahu Akbar. Kesemuanya ini Ustaz sudah tulis. Sekarang bukunya sedang dicetak, yaitu buku tafsir surat Al-Fatihah. Sila baca nanti. Okey. Oleh sebab itu, Ramadan yang semakin mendekat membuat kita sangat mengharap
dapat beribadat banyak dalam bulan Ramadan yang akan datang ini. Okey. Sekarang kita masuk beberapa pengajaran dari hadis di atas. Beberapa pengajaran yang dapat diambil dari hadis di atas ialah: pertama, Ramadan bulan berkat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini diambil dari kata-kata Nabi, "Qad ja'akum syahrun mubarak." Bila ditanya mengapa bulan Ramadan dipanggil dengan bulan berkat, sila hadirin dan hadirat lihat nota ini yang Ustaz sediakan semalam untuk jadi pegangan kita. Izinkan Ustaz menceritakan dengan bebas. Al-barakah maknanya berkat. Dalam bahasa Arab maknanya an-numu wa ziyadah wal kasrah, iaitu kembang, berkembang, tumbuh, berkembang dan banyak. Ini memberi isyarat bahawa bulan Ramadan, bulan yang dijanjikan oleh Allah ganjaran pahala yang banyak bila kita melakukan amal saleh. Itu dari satu sisi. Dari sudut yang lain, Ramadan bulan berkat, al-barakah. Al-barakah adalah berasal dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Air yang tergenang banyak, namanya kolam, tasik atau danau. Dan ciri-ciri kolam pula, al-birkah, ada dua. Kasura ma'uhu wa sabata ma'uhu. Ciri-ciri khas kolam ada dua. Banyak airnya dan tetap airnya. Beza dengan laut. Beza dengan sungai. Beza dengan lopak. Beza dengan kolah dalam bilik air kita. Airnya sedikit, kolah. Tapi kolam, airnya banyak. Beza dengan sungai, beza dengan laut. Laut, airnya mengalir walaupun banyak. Tapi kolah, kolam, danau, tasik, airnya tetap. Itu sebabnya bulan Ramadan dipanggil bulan yang penuh berkat. Karena pada bulan tersebut bila kita melakukan amal-amal saleh, puasa, zakat, tadarus Al-Quran, iftar orang-orang yang berpuasa, ganjaran pahala yang kita akan perolehi daripada Allah sangat banyak. Dan bukan hanya banyak saja, ganjaran itu tetap tidak dikurangi oleh Allah. Itu sebabnya segala sesuatu yang apabila dikaitkan dengan keberkatan, mesti membawa ganjaran yang banyak. Umpamanya sebagai contoh, Al-Quran dipanggil oleh Allah sebagai kitabun mubarak, kitab yang penuh berkat. Itu sebabnya bila kita baca Al-Quran, kita layak mendapat ganjaran yang sangat banyak. Apalagi bila kita faham terjemahan dan tafsirannya, lalu diamalkan. Itu sebabnya mengapa malam Lailatul Qadar dipanggil dengan Lailatul Mubarakah, malam yang penuh berkat. Karena ganjaran yang dijanjikan oleh Allah pada malam itu lebih baik dari 1000 bulan atau 83 tahun lebih.
Itu sebabnya mengapa Ramadan dipanggil dengan Syahrun Mubarak, bulan yang penuh berkat. Okey, itu sedikit penjelasan tentang Ramadan, bulan yang penuh berkat. Yang kedua, pada bulan Ramadan kita diwajibkan berpuasa. Semua kita tahu berdasarkan firman Allah ayat 183 dari surat Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu jadi manusia yang bertakwa. Ada 3 pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Pertama, kita orang-orang beriman diwajibkan berpuasa. Kutiba alaikumusiyam. Sesuai dengan sabda Nabi, iftaradallahu alaikum siyam. Kamu fardu atau wajib berpuasa dalam bulan Ramadan. Yang kedua, syariat puasa ini adalah syariat yang lama. Allah telah wajibkan ke atas umat-umat terdahulu juga berpuasa. Berdasarkan ayat kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Yang ketiga, tujuan utama kita bertakwa, berpuasa supaya jadi insan yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Kita berpindah ke muka surat yang ketiga. Fadilat bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya menyebut pada bulan tersebut dibuka semua pintu syurga. Di bulan tersebut ditutup semua pintu neraka. Pada bulan tersebut semua syaitan diikat dan dibelenggu. Pengajaran ini memberi makna. Kata ulama hadis ketika mensyarah hadis ini adalah kiasan, majaz, kiasan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada juga yang mengatakan ia membawa makna yang sebenar. Adapun makna kiasan, jika kita berpuasa Ramadan ikut sebagaimana puasa yang Allah dan Rasul kehendaki, besar kemungkinan kita termasuk orang yang layak masuk syurga. Termasuk orang yang layak dijauhi dari neraka. Dan lebih daripada itu, ketika di dunia kita tidak mudah dikuasai atau digoda oleh syaitan. Itu maksudnya. Pada bulan tersebut dibuka lebar-lebar pintu syurga, ditutup rapat-rapat pintu neraka jahim, dan semua syaitan diikat dan dibelenggu. Makna kiasannya macam itu. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak masuk syurga, termasuk orang yang layak dihindarkan dan dijauhkan dari neraka, juga termasuk orang-orang yang tidak mudah digoda oleh syaitan. Sungguh banyak hadis-hadis Nabi menguatkan makna ini. Kelayakan masuk syurga, apa kata Nabi?
Man sama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran di akhirat, niscaya Allah hapuskan segala dosanya masa lalu. Begitu juga tentang tarawih dan witir, qiyam Ramadan. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang qiyam Ramadan, mendirikan malam-malamnya dengan amal ibadat, tarawih, witir, tadarus, sahur, didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran di akhirat, niscaya Allah ampun segala dosanya masa lalu. Tentang berpuasa, orang yang berpuasa tidak mudah digoda oleh syaitan, sebab Nabi bersabda, "Ya ma'syara syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa in lam tastati' fa 'alaihi bis-shaum fa innahu lahu wija." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak muda, bila kamu mampu untuk kawin, maka kawinlah segera. Jika kamu tidak mampu kawin lagi karena tak mampu, hendaklah kamu berpuasa. Sebab puasa dapat menghalang kamu dari berbuat maksiat. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi. Syaitan menggoda manusia melalui saluran darahnya, majrad dam. Oleh sebab itu, persempitkanlah perjalanan darahmu dengan berpuasa. Jadi kalau syaitan itu menggoda manusia melalui peredaran darah, bila banyak makan, makin membesarlah saluran darah. Itu memberi isyarat semakin besarlah pengaruh syaitan. Nak buat ini, nak buat itu, nak buat ini, nak buat itu, perkara-perkara maksiat. Tapi apabila dengan berpuasa, saluran darah kita menguncup, maknanya kawasan operasi syaitan dalam diri kita juga semakin berkurang. Itu maksud Nabi. Bila tak mampu kahwin, hendaklah berpuasa. Puasa adalah benteng sehingga kamu tidak terjerumus dalam maksiat. Allahu Akbar. Dalam agama kita cukup sempurna. Semua disebut oleh Nabi. Okey. Maaf ya, penjelasan Ustaz ini ringkas saja. Itu sebabnya Ustaz rasa perlu untuk Ustaz tulis. Ustaz persilakan. Siapa yang ingin memanfaatkan untuk di-forward, untuk share pada saudara mara, pada grup, silakan. Mudah-mudahan kita mendapat ganjaran yang sama. Nah, yang ketiga, Lailatul Qadar dan fadilatnya. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran surat Al-Qadar atau surah yang ke-97 dari ayat 1 hingga ayat 3. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Sesungguhnya kami telah turunkan Al-Quran di malam Qadar. Tahukah kamu apakah malam Qadar itu? Lailatul Qadar
adalah lebih baik dari 1000 bulan. Lailatul Qadar terdiri dari 2 perkataan. Lailah, malam. Al-Qadar ada 3 maknanya. Kalau Al-Lail itu malam, Al-Qadar ada 3 maknanya. Nah, perhatikan satu demi satu. 3 makna Al-Qadar. Yang pertama, Al-Qadar dengan makna kemuliaan. Al-Karamah. Bila Al-Qadar dengan makna kemuliaan, maka Lailatul Qadar maknanya malam kemuliaan. Yang kedua, Al-Qadar dengan makna Ad-Dayiq. Dayiq maknanya sempit. Bila digabungkan Lailatul Qadar, maknanya malam yang sempit. Dan yang ketiga, Qadar dengan makna takdir. Bila digabungkan Lailatul Qadar, malam penentuan takdir. Berikut ini penjelasan singkat. Pak Ustaz, apa sebab malam itu dipanggil dengan malam kemuliaan? Hadirin dan hadirat, tidak ada malam dalam setahun yang Allah janjikan ganjaran pahala yang begitu besar. Allah sangat suka kepada orang yang bersungguh-sungguh di malam itu. Lalu Allah anugerahkan ganjaran yang banyak. Itu sebabnya malam itu dipanggil dengan malam kemuliaan. Yang kedua, Al-Qadar dengan makna Ad-Dayiq, iaitu sempit. Bila digabungkan Lailatu dengan Al-Qadar dengan makna sempit, Lailatul Qadar maknanya malam yang sempit. Kata ulama tafsir, sempit di sini bukan maknanya malam itu pendek, bukan. Karena pada malam tersebut sangat banyak para malaikat turun dari langit memenuhi permukaan bumi. Sehingga kalaulah malaikat itu dapat dilihat dengan mata kasar, tidak ada ruang kosong permukaan bumi. Semuanya penuh sesak diisi oleh para malaikat. Ini sesuai dengan firman Allah pada ayat 4, Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha. Turunlah pada malam itu malaikat Jibril dan malaikat-malaikat semuanya pada malam tersebut turun ke bumi, sehingga bumi ini menjadi sempit, dipenuhi oleh para malaikat. Begitu komen ulama tafsir. Hadirin dan hadirat, sesuatu yang apabila dikerumuni oleh banyak malaikat menunjukkan tempat itu tempat yang istimewa. Oleh sebab itu kita perlu pergi ke tempat-tempat yang banyak malaikat turun. Jangan pergi ke tempat-tempat yang syaitan banyak berhimpun. Apa contohnya? Di pasar-pasar, di mall, supermarket. Jangan pergi kalau tidak perlu. Sebab Nabi pernah bersabda, permukaan bumi yang paling baik adalah masjid-masjid.
Permukaan bumi yang paling buruk adalah pasar-pasar. Bukan tak boleh pergi pasar. Pergilah sebab ada keperluan. Nak beli bahan dapur, nak beli ini dan itu. Jangan sekali-kali melepak. Sebab itu tempat yang paling banyak syaitan. Di pasar-pasarlah banyak terjadinya tipu muslihat, bohong, dan bermacam-macam lagi. Berbeza dengan masjid. Masjid adalah tempat yang paling banyak para malaikat turun. Itu sebabnya salat berjamaah di masjid tak sama dengan salat di rumah, walaupun berjamaah. Karena masjid ramai malaikat. Demikian juga majlis ilmu seperti ini. Banyak turun malaikat-malaikat. Sebab Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih, Allah memiliki malaikat-malaikat yang khas mencari majlis ilmu di atas muka bumi. Mereka berterbangan di atas muka bumi kalau ada majlis ilmu. Bila ada di antara mereka yang tahu ada majlis ilmu di satu kawasan, mereka panggil kawan-kawan mereka yang lain untuk sama-sama turun menghadiri majlis ilmu. Itu sebabnya ganjaran menghadiri majlis ilmu, lebih-lebih lagi majlis ilmu agama seperti ini, besar ganjarannya. Rasulullah bersabda dalam hadis sahih, riwayat Imam Muslim, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Allahu Akbar. Apa sebab? Begitu tinggi dan banyaknya pahala yang bakal diterima walaupun ikut majlis ilmu secara online seperti ini. Mengapa? Karena malaikat sangat banyak turun. Itu penjelasan tentang Lailatul Qadar dengan makna malam yang sempit. Dan yang ketiga, Al-Qadar dengan makna takdir. Bila digabungkan Lailatul Qadar maknanya malam penentuan takdir. Maksudnya, pada malam Lailatul Qadar itulah Allah tetapkan takdir seseorang untuk setahun yang akan datang. Setahun yang akan datang. Semua kita tahu, sebab kita telah belajar tentang rukun iman yang keenam. Sila rujuk kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Lebih-lebih lagi edisi terbaru. Lebih kurang 8 ke 10 muka surat Ustaz tambah penjelasan tentang iman kepada takdir. Takdir setiap kita ni telah ditulis sejak azali. Yakni sebelum kita wujud lagi. Allah suruh kalam tulis takdir atau nasib setiap manusia sejak azali. Sebelum Allah cipta langit dan bumi. Lalu Pak Ustaz, mengapa Pak Ustaz katakan Lailatul Qadar itu malam penentuan takdir? Ini yang perlu kita faham. Yang dimaksudkan di sini, kata ulama tafsir dan ulama akidah, pada malam Lailatul Qadar, Allah tetapkan nasib seseorang setahun mendatang. Sebagaimana kita sama-sama maklum, takdir terbagi dua. Ada namanya takdir mubram, ada takdir muallaq. Ada takdir pasti, mubram. Takdir itu tak boleh dirubah.
Ada takdir mu'allaq, takdir yang tergantung. Takdir yang kedua ni boleh dirubah oleh Allah jika Allah berkehendak sesuai dengan permintaan kita. Oleh sebab itu bila kita berdoa, bertepatan malam itu malam takdir, malam Lailatul Qadar, ya Allah, aku belum punya pasangan, berilah aku jodoh. Ya Allah, sudah sekian tahun aku dah kahwin tapi belum dapat zuriat, berilah aku anak. Ya Allah, anak-anakku rumah tangganya tidak begitu harmoni. Tolong harmonikan rumah tangga mereka, ya Allah. Ya Allah, panjangkan umurku supaya aku boleh menambah lagi bekal akhirat. Itu semua takdir mu'allaq yang Allah boleh robah sesuai dengan doa kita. Oleh sebab itu, bila kita isi malam Lailatul Qadar dengan doa-doa seperti itu, lalu Allah kabulkan, begitulah corak kehidupan kita setahun mendatang. Demikian jugalah kalau ada orang yang malas-malas, tidak cari Lailatul Qadar. Macam itulah hidupnya. Itu sebabnya mengapa di malam tersebut kita perlu berdoa banyak-banyak, beramal saleh banyak-banyak. Sebab semua kita tahu Lailatul Qadar dia akan berakhir hingga terbit fajar. Sebagaimana ayat terakhir dari surat Al-Qadar, salamun hiya hatta matla'il fajr. Selamat sejahteralah malam Lailatul Qadar itu hingga terbit fajar. Bila terbit fajar, berakhir. Demikian penjelasan tentang 3 makna Al-Qadar. Itu sebabnya Ustaz anjurkan di sini, sebenarnya ketiga-tiga makna Al-Qadar di atas tersurat dan secara tersirat boleh kita dapati di dalam tafsir yang Ustaz tulis, Tafsir Al-Furqan juz 30. Juz 30. Cari surat Al-Qadar. Halaman 305 hingga 312. Lebih kurang 6 muka surat. Barangkali kita sudah punya kitab tafsir juz 30. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, yang terakhir sekali, yang keempat, ini amaran keras dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga boleh kita katakan sebagai ancaman, berita buruk. Apa kata Nabi? Man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang diharamkan oleh Allah, siapa yang dihalang oleh Allah, pada malam-malam tersebut tidur saja kerjanya. Siang tidur, malam tidur. Tak ada usaha langsung untuk mendapat Lailatul Qadar. Dia akan terhalang. Hadirin dan hadirat, menurut Rasul sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadar itu akan turun pada 10 terakhir bulan Ramadan. Jangan cari Lailatul Qadar pada 10 pertama dan 10 kedua. Kata Nabi, Lailatul Qadar akan turun pada 10 terakhir bulan Ramadan. Lebih-lebih lagi pada malam-malam ganjil. Bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian, cari malam itu, sungguh-sungguh. Itu sebabnya setahu Ustaz dulu waktu belajar di Arab Saudi, 10 Ramadan terakhir itu di Saudi Arabia cuti umum, public holiday, untuk memberi rakyatnya peluang untuk iktikaf,
untuk beramal ibadat siang malam. Seribu bulan itu sama dengan 83 tahun lebih. Kita umur manusia ini sekitar 60 ke 70 saja. 60 ke 70 saja. Sesuai dengan sabda Nabi, a'maru ummati baina sittina wa sab'ina. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Kata Nabi, tidak banyak orang yang umurnya lebih dari 70. Tak banyak. Termasuk Uday. Sekarang sudah 78. 78. Sedangkan orang yang mendapat Lailatul Qadar, Allah akan beri ganjaran kepadanya lebih baik daripada 1000 bulan, yang 1000 bulan itu bila dijadikan tahun menjadi 83 tahun lebih. Bayangkan. Allahu Akbar. Dan Allah gunakan istilah khairun, bukan sawa'un. Lailatul Qadar khairun, maknanya better, lebih baik daripada 1000 bulan. Lebih baik dari 83 tahun. Ini memberi kemungkinan Allah boleh saja bagi malam itu lebih baik daripada 100 tahun, 200 tahun. Sebab Allah tidak gunakan istilah sawa'un. Ganjaran pada malam Lailatul Qadar sama dengan, bukan sama dengan, tapi khairun, better. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat Lailatul Qadar. Allahumma ja'alna min ibadikal muwaffaqina bi Lailatul Qadar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat malam Lailatul Qadar. Ya Allah, berilah kami kesehatan, kekuatan, tenaga, supaya dapat melakukan amal saleh pada bulan Ramadan yang akan datang ini lebih baik dan lebih banyak daripada Ramadan-Ramadan yang telah berlalu. Ustaz kira ini yang dapat Ustaz sampaikan. Walaupun ringkas, tapi rasanya sudah memadai. Dan petang ini Ustaz akan balik ke Batam. Mohon doa, mudah-mudahan pemergian Ustaz dan isteri selamat pergi dan selamat balik. Begitu juga bagi jemaah yang berhasrat untuk infak berbuka puasa atau iftar, bolehlah berbuat demikian. Kalau tidak sekarang pun, kita masih ada lagi masa. Hatta dalam bulan Ramadan, Ustaz usahakan untuk Ustaz salurkan, sama ada di Batam atau di mana-mana masjid. Dan akaun yang boleh digunakan 2 saja. Kalau tidak CIMB atau Afin Bank. Sebab semuanya itu adalah untuk sekolah ustaz yang ada di Batam. Kalau tidak MIBS, juga El Yasin. Boleh kita salurkan dan ustaz akan salurkan ke sana. CIMB atau Afin Bank.